Kami iikot ulit. Ayan ang kasama ko. Ayan o. Ming! Ming Ming! Tayo na Ming Ming! Ming! Ming Ming! Ming Ming! Ayan kasama ko Robeng dito. Yan ang kasama ko pag-robing ang aking maywagang pusa. Ming! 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 Tapo, dali! Sama yan, yan pa ba? Tara, dali! Ikot tayo! Ming! Ming, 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 Ming! Ming, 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 Ming! Yan, 300, dami na. L300. Ming, Ming, dali! Dali, may truck. Yan. Yaj. Ming! Ming, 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 Ming! Meow! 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 Ming! Ayan, takbo yun, takbo na. Takbo maiwanan. Ikot na naman tayo dito kasama ang aking kaibigan. Kasama ko ang kaibigan ko pusa. Ayan o. Ming! Wala si aso ko. Ming! Dito ulit tayo sa area na to. Yan, puro kutsi yan. Yan pa. Yan naman L3. Ming, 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 Ming. Ming. Sama-sama ko yan lagi. Kwanta ako nag-robing sa area na to. Ming. Ayan o, doon kami galing. Kasama ko ito. Habol po kasi sa akin. Habol. Dami yan, kutsi yan. Mimilit lang kayo. Ayan. Ayan o. Ingaw daw, ingaw. Nga, pagod. Pagod, nahiga. Napagod daw siya. Okay.